Malawi Today. Wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika lero Lachisanu atsegulira mwambo olumbiritsa achiwiri kwa nduna omwe awasankha posachedwapa. Malinga ndi chikalata chomwe wasaina mlembi wamkulu mu ofesi ya President ndi nduna a Justin Saidi, mwambowu uchitikira ku nyumba ya boma ku Kamuzu Palace mu mzinda wa Lilongwe kuyambira 2 koloko masana. Nduna ya zachuma a Joseph Mwanamvekha adandaula ndi kukwera kwa chiwongola dzanja chomwe mabanki amayika anthu kapena mabungwe akatenga ndalama zomwe ati ndi zolepheretsa kutukula ntchito za makampani mdziko muno. Poyankhula ku Lilongwe pa mkumano wokambirana za ndondomeko ya chuma cha boma yomwe ikudzayi, a Mwanamvekha ati ndi zodandaulitsa kuti mabanki amatenga chiwongola dzanja chochuluka pa ngongole koma sapereka chiwongola dzanja chokwanira kwa anthu omwe akusungitsa ndalama ku mabankiwo. A Mwanamvekha ati kukula kwa ntchito za makampani kumadza pakakhala ngongole zochoka ku mabanki zomwe sizikhala ndi chiphinjo choncho ndikofunikanso kuunika bwino ndondomeko za ngongolezi. Nduna ya zamtengatenga a Jappie Mhango yalangiza nthambi yoona zapansewu ya Road Traffic and Safety Services kuti ipeze njira zothanirana ndi ngozi zokhudza njinga za moto mdziko muno. A Mhango ayankhula izi pomwe amayendera ntchitoyi bungweli komanso bungwe loona za misewu la Roads Authority. Olive Phiri wadza ndi ripoti. Nduna ya zamtengatenga a Jappie Mhango anakayendera nthambi yoona za pamsewu ya Road Traffic and Safety Services komanso bungwe loona za misewu la Roads Authority. Polankhula atakumana ndi akuluakulu aku nthambi yoona za mayendedwe a pamsewu, a Mhango anati ndi zokhudza kuti ngozi za njinga za moto zakwera. Iwo anati ngozizi zikubweretsa mavuto pa zipangizo za boma makamaka ku zaumoyo pomwe ambiri oyendetsa njingazi akumavulala ndi kudzadza mzipatala. Iwo anatsindikanso kufunika kuti ogwira ntchito ku nthambiyi apewe mchitidwe wakatangale ndi kunena kuti yemwe apezeke achotsedwa ntchito. Nthawi yafika kuti tipeze njira zabwino zoti tithane ndi vuto limeneli. Ndi vuto lalikulu, sangathane nalo munthu mmodzi, ndofunika tonsefe limodzi tiike mitu yathu pamodzi kuti tithane nalo. Ndi chikhulupiriro kuti anyamata anzeru zabwino aku road traffic apanga chothekeka, anzathu aku polisi ndi onse amene ali okhudzidwa kuti tigwirane manja kuti vuto limene tithane nalo. Ndinene pano kuti sitigona, tigwira ntchito usiku usana kuti vuto limeneli tithane nalo. Nthambi yoona za mayendedwe a pamsewuyi yati mwa ngozi zisanu zilizonse, imodzi imakhala yokhudza njinga ya moto ndipo ndi ngozi zomwenso anthu ambiri akumwalira nazo. Mkulu wa nthambiyi a Christopher Kuyera anati nthambiyi ikuphunzitsa oyendetsa njingazi za mayendedwe a pamsewu, kulimbikitsa kuti azilembetsa njinga zawo komanso akugwira ntchito ndi adindo osiyanasiyana pofuna kuchepetsa ngozi za mtunduwu. Chomwe tikuchita ngati ku road traffic nchokuti tikuonesesa kuti akabaza aja tiafikire komwe akukhala ndi mauthenga apansewu akayendedwe kabwino kapansewu. Komanso tikafikira komwe akukhala kuja tikumapitisa chomwe tikutcha pa chizungu mobile matis kapena matis oyendayenda. Matis oyendayenda ichi ikumathandiza kuti waja athe kupanga khala register komanso athe kupanga mpaka nakufika kupanga license koma ali kumudzi kwawo. Ndunayi itakayendera ku nthambi yoona za misewu ya Roads Authority zinadziwika kuti ikukumana ndi mavuto akusowa kwa ndalama zokonzera misewu kamba koti ndondomeko yotolera misonkho pa mafuta pakadali pano sikuthekanso. Mkulu wa bungwe la Roads Authority a Amiel Champiti anati akumalandira ndalama zoti azikonzera misewu kuchokera ku bungwe la Roads Fund basi. Pa zaka 2 kuonjezerapo zapitazi, kwambiri kwambiri timakhala kuti ku maintenance ku tikungoyang'ana zobwera zodzidzimutsa ngati zimene zachitika pompano za madzizi ndi kuti msewu mwina waonongeka kwambiri kuthamangira kumeneko, koma routine maintenance, periodic maintenance ndi zina zotero zakhala zikuchitika mochepa kwambiri chifukwa cha kuchepa kwa ndalama. Nduna ya zamtengatengayi yakayendera nthambi ziwirizi kutsatira kusankhidwa kwake pa undunawu kumayambiriro a sabatayi. Olive Phiri, MBC, Lilongwe. Nthambi yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi ya DoDMA yapempha kampani ndi mabungwe akufuna kwabwino kuti athandize anthu omwe akukhudzidwa ndi ngozi zogwa mwadzidzidzi mdziko muno kuyambira pomwe nyengo ya mvula inayamba. Muchikalata chomwe nthambi yatulutsa, mkulu wa nthambi a Wilson Moleni ati madzi osefukira achititsa kuti anthu ambiri asowe pokhala komanso kuonongeka kwa zinthu zina zofunika pa moyo wawo. Bungweli lati pakadali pano anthu okwana 36 ndomwe afa, atatu akusowa, komanso mabanja pafupifupi 36,000 ndomwe akhudzidwa ndi ngozi ya madzi osefukira mdziko muno. Monga mukudziwa, anthu akakhala makampu olo amene akhuzidwa asali pa kampu mani zimene amafuna, zosowa zawo makamaka titero, ndi zambiri. Ndi ntchito imene ifunika kuti tigwire ntchito ndi anzathu, mapartners, abwenzi amene tingathe kuthandiza, chifukwa ntchito iyi ndi yayikulu kwambiri. Mwachitsanzo, tingoyerekeza kuNkhotakota kokha, tikuyerekeza kuti pafupifupi anthu 9000 ali mmakampu. Ndi anthu ochuluka kwambiri, maneeds awonso ndi ochuluka kwambiri. Mwinanso tingofotokoza kuti ngati kuNkhotakotako anthu ambiri ali mmasukulu, ndi sukulu zatsegula koma anthu adakali mmasukulu, ndi kufunika matenti. Matenti ena taapeza koma ena sitinapeza. Ndi tikanakonda kuti anzathu amene ali nkuthekera alowererepo. Misewu yambiri yaonongeka. Nthawi imeneyi imene tikuchita mapulogalamu awiri amenewa, tikuma ngati kuNkhotakota mwachitsanzo kunali kuti kunativuta kuti tipitise zakudya ndi zithandizo zina pa misewu inaduka, mpaka kufikira masiku ochepa apitawo pamene patseguka bwinobwino. Komanso ngakhale zimene misewu sinaduke, kumakhala koterera kwambiri kuti tikafike ndi zakudya kumadera kwina, moti nthawi zina matrakita akuluakulu amene atenga nachimanga amakafika pa council ndikutenga magalimoto ang'onoang'ono kumapitisa mmadera, zimene zimatenga nthawi yayitali komanso zimakhala kuti mwina zitichedwesa kuti tikafikire anthu. Mmodzi mwa akatswiri omwe apeza zotsatira zakale kwambiri pa dziko lonse za manda a munthu osungidwa potentha thupi lake zomwe zapezeka m'munsi mwa phiri la Hora, boma la Mzimba, wapempha boma kuti lilingalire zoteteza malowa ndi kupanga kukhala malo ofunikira mbiri ya dziko lino. Katswiriyu, Dr Jessica Thompson, yemwe ndi mphunzitsi pa sukulu ya ukachenjede ya Yale ku America, wati zomwe apezazi ndi chozizwa cha dziko lonse chomwe dziko lino likuyenera kuchinyadira ndi kuchiteteza. Themba Mwale wadza ndi ripoti. Mandawa omwe anamangidwa mphepete mwa mwala wa m'munsi mwa phiri la Hora ku Mzimba anamangidwa zaka pafupifupi 9500 zapitazo, ndipo kafukufuku akusonyeza kuti malo omwe anatentherapo thupi la mzimayi pamalopa ndi akale kwambiri a munthu wamkulu. Mzaka za pakati pa 2017 ndi 2018, pomwe akatswiriwa amafukula pamalowa, a Dr Jessica Cerezo Roman aku University ya Oklahoma ndi Dr Jessica Thompson aku University ya Yale anapeza zidutswa za mafupa zokwana 170 za mzimayi, ndipo malo omwe anamutentherapo anali aakulu monga bedi la mfumukazi. Pambali pa mafupawa, akatswiriwa anapezaponso zidutswa za mafupa a anthu ena komanso phulusa la moto wotenthera anthuwa. MBC itayendera malowa ku Hora inapeza zidutswa za mafupa akale, koma palibe chitsimikizo chilichonse kuti mafupawa ndi a anthu akale. Poyankhula ndi MBC kudzera pa makina a intaneti, a Dr Thompson anati zomwe apezazi ndi zabwino kwambiri ndipo boma likuyenera kuteteza malowa mwachangu anthu asanayambe kukumba mosayenera. Profesa Boston Soko, yemwe ndi katswiri wa mbiri ya makedzana ndi chikhalidwe cha Angoni, wati kupezeka kwa mafupawa kuli ndi kuthekera kokweza ntchito zokopa alendo mdziko muno ndipo ndikofunika kuti boma liteteze malowa. Boma lichitepo kanthu kuti kubwere zina zomangamanga kapena asilikali weneni kapena, chifukwa phiri lonse lija ndi zimenezo. Komanso mwaona kutalika kwa phiri kuti for tourism, tikuyembekeza kuti mtheto uwu ndi zimene zapezeka izi. Kuzabwera anthu ambiri ochokera maiko akunja. Nayenso wapampando wa bungwe la Mzimba Heritage Association, Andabazake Thole, wapempha bungwe la United Nations Educational, Scientific and Cultural, UNESCO, kuti liyike phiri la Hora pa mndandanda wa mayina a malo otetezeka pa dziko lonse. Hora Mountain ikuza kukhala pa World Heritage chifukwa ikuchita qualify chifukwa cha discovery iyi oldest, sizazana sizachani ayi, koma oldest. Ndikuti tikangosunga izi oldest, ndiye kuti the whole world iziwa kuti no, izizi akuchita kaya ndi anzathu ku Middle East, kaya kuti anayamba kale kale anthu akuhora nthawi zimenezi. Ndi UNESCO tiyipemphe kuti nayonso ichitepo kanthu. Akuluakulu ku nduna oona zachikhalidwe sanayankhulepo pa nkhani iyi. Malo ena akale kwambiri otentherako matupi a anthu anapezeka ku Alaska mdziko la America, ndipo kumeneko akuti anapezako mafupa a mwana wa zaka 3 yemwe anamwalira zaka 11,500 zapitazo. Themba Mwale, MBC. Mukuonera nkhani kuchoka kuno ku MBC. Tionenso mitu yake. Mtsogoleri wa dziko lino, Profesa Arthur Peter Mutharika, lero alumbitsa achiwiri kwa nduna omwe anawasankha posachedwa apa pa udindowu. Nduna ya zachuma, a Joseph Mwanamveka, yadandaula ndi kukwera kwa chiwongoladzanja chomwe mabanki amayika pa ngongole zawo. Ndipo yemwe anali wachiwiri oyamba kwa sipika wa Nyumba ya Malamulo yambuyomu, a Dalitso Kazombo, amwalira. Vuto la kayendedwe pakati pa ophunzira omwe akhala kuyenda mtunda wautali kuti achite maphunziro pa sukulu ya primary ya Kapako, boma la Mangochi, likuyembekezeka kuchepa potsatira thandizo la njinga kuchokera ku khonsolo ya bomali. Polankhula ndi MBC pamwambo opereka njingazi, mkulu woona ntchito za maphunziro ndi masewero ku khonsolo ya boma la Mangochi, a McDonald Kuse, ati njingazi akuzipereka msukuluzi pofuna kuonetsetsa kuti mwana aliyense akupeza mwayi wa maphunziro mosavuta. Francis Banda walemba ripoti lomwe akuwerenga ndi Owen Mavula. Ophunzira omwe akhala akuyenda mtunda wautali kuti akachite maphunziro pa sukulu ya Kapako mdera la mfumu yayikulu Mponda, mboma la Mangochi, tsopano mavuto awo achepa khonsolo ya bomali itapereka njinga zakapalasa kwa ophunzirawa pofuna kuchepetsa vuto la mayendedwe. Polankhula ndi MBC, mkulu woona ntchito za maphunziro mboma la Mangochi, a McDonald Kuse, ati boma likupereka njingazi polimbikitsa ntchito yopititsa patsogolo maphunziro mdziko muno. Iwo ati sukulu ya Kapako yasankhidwa kukhala imodzi mwa sukulu zopindula nawo kamba koti ophunzira pa sukuluyi amachita bwino mayeso a standard 8, posayang'anira kuperewera kwa zinthu zothandizira kuti mwana achite bwino pa maphunziro. Choyamba timafuna tinene kuti no, limeneli ndi boma limene lapereka njinga zimenezi ku Mangochi kuno. Panopa tayamba tsopano ndi Kapako Primary School. Mukati muone ku Kapako Primary School, ndi skulu imodzi yomwe ili kumudzi, ana ake amachokera kutali. Ndiye chifukwa choti anawo amachokera kutali, anawo akumati akalowa mkalasi moja, angakhale aphunzitsi azipereke, komano mukaona na kuti mwana uja kumakhala kovuta kuti azimvesesa zomwe aphunzitsi aja akumpatsa. Ifeyo chimene boma lachitali, tikukhulupirira kuti no, ndi maziko aakulu, maziko aakulu, chifukwa chonena kuti no, amene waso ndiye ndi chinthu chomwe chipitise maphunziro apamwamba kuno ku Mangochi. Polankhula m'malo mwa ophunzira anzake, Dorothy Henry wa standard 7, yemwenso ndi mmodzi mwa ophunzira omwe apindula nawo ndi thandizoli, wayamikira khonsolo ya bomali powaganizira ndi thandizoli, ponena kuti limuthandiza kuchita maphunziro mosavuta. Ine ndili wokondwa kwambiri chifukwa njinga ithandiza poyenda mayendedwe abwino, komanso ndikuthokoza boma chifukwa chopereka njinga zimenezi sukulu yathu ino. Ine mavuto anga anali kuti ndikamabwezedwa ndimaluza maphunziro, komanso ndimataya nthawi kuti ndingaphunzire. Malinga ndi wapampando wa khonsolo ya boma la Mangochi, Eliasa Sauzande, ntchito yopereka njingazi ipitirira msukulu zoyenerera kulandira m'madera akumudzi, koma achenjeza makolo kuti apewe kugwiritsa ntchito njingazi molakwika ndipo m'malo mwake zipindulire ana omwe akuchita maphunziro. Pothirapo ndemanga, kansala wa dera la Mtima B, Daudi Bata, yemwe anayimira phungu wa deralo yemwenso ndi nduna yofalitsa nkhani, Shadrick Namalomba, Walonjeza kuti vuto lakusowa kwa milatho yabwino, lomwenso limalepheretsa ophunzira kupita ku sukulu nthawi ya mvula mderali, lichepa potsatira kukhazikitsa kwa thumba la ndalama za chitukuko cha m'madera zokwana 5 billion kwacha. Mu nkhani za masewero, tili ndi katswiri olemba nkhani za masewero Norbert Jameson amene atifotokozere nkhani zingapo. Nkhani yoyamba, Norbert, Castel Challenge Cup. Yes. Magames akupitirira. Ya, mpikisano umene ukupitirira. Sabata yatha tinaona matimu 11, 11 atafika ndime ya matimu 16 kuchokera ku ndime ya matimu 32. Ndiye pano kwatsala matimu asanu kuti apezekenso ofika ndime ya matimu 16. Ndiye kumathero a sabata ino kuli masewero atatu. Bullets kupita ku Karonga, ikakumana ndi Songwe United kumeneko. Komanso kuli timu ya Chitipa United imene ikumana ndi Bereu Giant, yomwe ndi timu yoti sisewera ligi ina iliyonse, ndi timu ya mmudzi kuchokera ku Chikwawa. Kwa Bereu. E, kwa Bereu. Ndi nayonso yachita bwino kwambiri, yafika ndime ya matimu 32. Ndi ili kuchitipa kumeneko, ikumana ndi Chitipa United mawa lino. Komanso kuli Creck imene ikumana ndi Goshen City Dedza Dynamos. Ndi masewero ndi atatuwa, pamene sabata ya mawa adzapitiriranso. Silver Strikers idzakhale ikumana ndi Namitete Zitha, komanso Moyale ndi Bangwe All Stars. Ndiye ndi mmene zilili ndithu mu Castel Challenge Cup. Tikamafika la Mulungu madzulo, ndikuti matimu atatu ena adzakhala atuluka, atatu adzakhala kuti afika ndime ya matimu 16. Nzopatsa chidwi zimenezi, timu kuchoka kuchikwawa mpaka nokuchitipa, kumapeto mpaka kumapeto. Anavutika kwambiri nkhani za mayendedwe, anapemphapempha ndithu kuti anthu awathandize a Bereu Giants. Ndiye chosangalatsa nchoti anthu anaponyaponya ndithu kumeneko kulowa Chile, mpaka nazatheka kuti timu inyamuke kupita ku Chitipa. Ndizopatsa chidwi kwambiri ndithu kuti timu yoti simenya ligi ina iliyonse, imangosewa mpira wa makwalala, zikho za ma MPs, lero yafika ponena kuti ikumenya ndi timu ya mu Super League mu mpikisano wa Castel. Zosangalatsa zimenezi. Anthu akunsi kunsi kwa mtsinje wa Shire, mgwirizano umenewu ndofunika kuti upirire. Nde Norbert, tikaonano za AFCON, masewero afika quarter final sopano, eh? Yes, quarter final. Tinali ndi matimu 24 mmene mpikisano umayamba. Pano tatsala ndi matimu 8. Quarter final yo ikuyamba lero. Kuti timu ya Mali ikumana ndi Senegal madzulo ano, komanso aini bwalo Morocco akumana ndi Cameroon. Masewero awiri lero. Mawanso kuli masewero ena awiri, Nigeria ndi Algeria, pamene Ivory Coast isewera ndi Egypt. Ndekuti mawa lino tikamafika poti tatha, tamaliza zonse, kutsala matimu anayi amene afike ndime ya masemifinal. Nkhondo ikupitirira. Yayi, nkhani yabwino. Ndithu. Tilowene ku Mangalande mu ligi. Yeah, Premier League. Premier League. Yes, inatentha dzulo. Arsenal ndi Liverpool anatengetsana kwambiri and kulepherana 0-0. Ambiri amaona ngati kuti Liverpool ingogonja mosavuta, koma sizinali motere. Mu mpira umasintha, mpaka na matimu aja kufanana mphamvu 0-0 kumeneko, kusonyeza kuti aliyense watenga 1 point kupita nayo kwawo. Arsenal ikadalibe pamwamba, inali ni mwayi kuti ikhoza kutsogola ndi mapoint 8 pamwamba pa Manchester City yomwe ndi yachiwiri, koma apapa ndikuti ndi 6 points yomwe ija yomwe yakusiyana ndi timu ya Manchester City. Ifanayonso sinachite bwino, inafanana mphamvu ndi Brighton Lachitatu lapitayi. Ndikuti mwayi wa Arsenal ukadalipobe wokulu kuti akhoza kutenga chinthuchi, fa Manchester City kumayenda mwapendapenda, chimodzimodzinso matimu ena amene akusatira mbuyomu, pamene Arsenal yo zake zikuoneka kuti ndithu zikuyenda bwino. Mwatero edu, pamene Arsenal zikuoneka kuti zikuyenda bwino. Zikuyenda. Amanena tu Laston Kunkeani, mkulu wa kamera, akuti yayi, mukamati Arsenal ili patsogolo ndi maganizo anu. Eh, iya, sili maganizo chabe, koma kutengera mmene zinthu Ma points alili. Mmene zikuyendera ndithu. Ili patsogolo. Kufanana mphamvu ndi Liverpool apapa, Arsenal kuchokera kopambana masewero 5 otsatana, kusonyeza kuti ikumachitachita bwino, ikumapambanapambana kusiyana ndi matimu amene ikupikisana nawo. Chabwino. Ndithu. Ndikaona nthawi pano pati tikanakhala tikanakuonda kuti tizifotokozeranabe, koma iyayi, anthu aonere mapulogalamu athu ena okhuza sports. Paja ndi chani ndi chani pa MBC? Mapulogalamu tili ndi MBC Sport madzulo ano, half past 5. Ndithu, aonere programu imeneyo. Zikomo kwambiri, Norbert Jameson. Zikomo. Titsirize nkhani zathu ndi nkhani yachisoni. Yemwe anali wachiwiri kwa sipikala wa Nyumba ya Malamulo a Madalitso Kazombo amwalira dzulo, ndipo padakali pano akubanja atsimikiza za kumwalira kwa akandodo, tinene kuti kwa akazombo, pepani. Akunyumba, akubanja afotokoza zoti afotokoza bwino lomwe ndondomeko yo ya maliro. Akhumbize Kandodo Chiponda ati ukakatha mwambo kulikulu la chipanichi, akanyamula thupi la Akazombo kupita nalo Kasungu, m'mudzi mwa Vikuyu, mdera la mfumu Kaomba, komwe likalowe m'manda. Ndi nkhani imene yachisoni tafika pa mapeto pa nkhani zathu masana ano. Tisanasiyane, tatiyeni timvenso mitu yake. Mtsogoleri wa dziko lino, Profesa Arthur Peter Mutharika, lero alumbitsa achiwiri kwa nduna omwe anawasankha posachedwapa pa udindowu. Nduna zachuma a Joseph Mwanamveka yadandaula ndi kukwera kwa chiwongoladzanja chomwe mabanki amayika kwa okongola ndalama zawo. Ndipo yemwe anali wachiwiri woyamba kwa sipika wa Nyumba ya Malamulo ya mbuyomu, a Dalitso Kazombo, amwalira.